Waalaikumsalam. Silakan masuk Ibu. Ibu, ya silakan masuk. Ibu mau ditutup kembali ya. Silakan Ibu. Ya, Ibu selamat datang ya di TPMB Dianina. Ada yang bisa saya bantu Ibu? Ibu ini saya terus dari kemarin. Ya, boleh tahu minta izin dulu ya. Ini dengan siapa Bu? Ibu Amel. Amin. Dan diantar oleh saya ini dengan siapa? Gilang. Untuk nomor antriannya itu nomor antrian 3 sesuai angkanya saya masuknya ya. Silakan masuk. Ya, terima kasih. Ibu ini pembayaran antrian saya sudah disediakan. Terima kasih Bu. Atas nama Ibu Amel. Selamat Ibu, Bapak Ibu. Selamat pagi. Sebelumnya bagaimana kabarnya? Alhamdulillah saya baik. Baik, yang selanjutnya apakah ada yang bisa saya bantu? Ini Dek, ini adanya batuk sakit. Dari kapan Bu? Dari 3 hari yang lalu. Nah, mungkin sebelumnya saya izin untuk mencatat identitas diri bayi terlebih dahulu. Dari kampung Cikunir. Untuk nama dirinya Dede Gilang. Laki-laki ya Bu ya? Iya. Untuk Ibu untuk yang umurnya berapa tahun? 1 tahun Ibu. Ibunya Ibu Amel. Ibu mohon maaf, untuk Ibu tinggalnya di daerah Indonesia ya Pak? Enggak kayaknya ya Cikunir mah. Nah Ibu, untuk udah bayinya menunggu apa? Batuk terus. Sudah berapa hari? Sudah 3 hari. Sudah 3 hari. Baik Ibu, untuk yang selanjutnya, oh ini kunjungan pertama ya Bu ya? Kunjungan pertama. Nah Ibu, untuk yang selanjutnya mungkin akan dilaksanakan untuk pengukuran panjang badan dan berat badan, nila, dan lingkar kepala ya. Pengukurannya akan diukur oleh ibu bidan tubuh ya. Ibu tolong bisa pegang itu di sini. Bahkan tidak iya. Pegang di dada. Apakah dede bayinya tidak bisa minum air bersih? Apakah dede bayinya juga terkandung makanan Ibu? Tidak. Apakah dede bayinya demam atau tidak?
kita lihat terlebih dahulu ya untuk napasnya. Baik ibu ya, untuk napasnya normal, tidak ada tarikan dingin dada, tidak ada segar juga. Coba baik ibu ya, kayak gini juga kelihatan nyaman ya ibu ya, tidak ada gangguan pada pernapasannya. Nah ibu, ini lihatnya tidak pucat ya. Untuk yang selanjutnya, tadi dari bayinya mengeluh batuk ya bu ya? Tadi itu sudah berapa hari? 3 hari, sudah 3 hari. Baik ibu, ini kan bayinya harus ibu untuk napasnya 36 kali ya bu, ini. Untuk yang selanjutnya, maaf, untuk dadanya buka, tidak ada tarikan dinding dada juga ya bu ya, tidak ada wheezing. Untuk saturasi ini juga normal bu ya. Ibu untuk yang selanjutnya, apakah ada bayinya diabetes? Tidak. Apakah ada demam? Tidak ya bu. Baik, apakah dada bayinya sakit campak saat atau dalam bulan terakhir ini? Tidak. Untuk selanjutnya, apakah dada bayinya punya suatu ini ibu? Tidak. Ini saya akan melakukan pemeriksaan status gigi dan status pertumbuhan bayinya. Boleh pinjam ya ibu? Ibu, untuk hasil pemeriksaannya untuk berat badan yang mana normal ibu ya, berat badan per tinggi badan normal, untuk nilainya juga normal. Ini apakah nilainya masih dibatasi? Baik, ini solusinya menunjukkan sampai umur 2 tahun ya ibu. Jadi untuk yang selanjutnya saya akan melakukan pemeriksaan klasifikasi yang lain ya. Baik ibu, untuk klasifikasi itu yaitu menurut teman-teman ini ibu ya, karena tidak punya nah indikasinya pertama yaitu ibu bisa menggunakan batuk dan tidak menggunakan dengan bahan ibu ya, bisa dengan bahan itu seperti asid fosif sampai dengan lainnya, ataupun dilanjut keluarnya. Untuk yang selanjutnya bisa menggunakan kecap manis atau madu dicampur dengan air putih sedikit. Ini ya, madu tidak dianjurkan untuk anak kurang dari 1 tahun ibu ya, karena ada yang sudah 1 tahun berarti sudah bisa diberikan ya ibu. Ibu dikarenakan dari bayinya tidak ada wheezing, jadi tidak ada kemampuan ya. Untuk yang selanjutnya, apabila batuknya lebih dari 4 hari, 14 hari, bisa langsung ke sini lagi ya. Ibu bisa kembali dalam 2 hari ibu ya. Ketika bayinya masih batuk, ibu bisa ke sini untuk saya periksa kembali. Ibu melihat apakah ada yang bisa dan untuk mengetahui bahwa ibu sudah tahu untuk melakukan pemeriksaan ini dengan cara apa ibu? Dengan cara bisa negosiasi atau bisa menggunakan obat-obatan ringan kayak kecap manis, terus juga pakai madu, terus pakai perasan jeruk nipis. Baik ibu